Om Swastiastu. Rahajeng alit-alit sareng sami, sapunapi gatra, dumugi setata kenak lan rahayu nggih. Alit-alit sareng sami, Bapak mapikeling majeng ring alit-alité, mangdané tetep menjaga protokol kesehatan. Yadiastun mangkin iraga lagi utawi karin niki malajah daring, alit-alité mangdané tetep semangat antuk malajah, yadiastun belajar di rumah. Inggih, alit-alit sareng sami, sané mangkin Bapak jagi nglanturang materi indik piranti ring sekolah lan piranti ring paumahan. Nah, niki materi ring rahinané mangkin. Wénten tetujon ring pelajahan rahinané mangkin, kapertama punika, ngresepang sané encén madan piranti sané wénten ring sekolah lan ring paumahan. Nomor kalih, nyambatang utawi mapahang adan-adan piranti ring sekolah lan ring paumahan. Uning ké alit-alité adan-adan piranti sané wénten ring sekolah? Nah, uning ké alit-alité adan-adan piranti sané wénten ring paumahan alit-alité? Mangkin Bapak jagi nglanturang materi minakadi niki piranti sané wénten ring sekolah. Nah, kapertama puniki, wénten gambar sané kawastanin papan tulis. Nah, niki fungsinya utawi kegunaannya niki anggén nulis. Bapak utawi Ibu guru utawi alit-alité yéning nulis ring depan, nah, pastikanyané niki nganggén papan tulis. Selanturnyané niki alit-alité pasti sampun uning niki gambar méja. Nah, niki gunanyané anggén taktakan nulis, mangdané tulisan alit-alité becik utawi bagus. Nah, selanturnyané wénten gambar, nah, niki penghapus papan. Fungsinya niki utawi kegunaannya anggén ngapus tulisan ring papan tulis. Selanturnyané piranti sané wénten ring sekolah, wénten, nah, niki gambar napi, alit-alit? Nah, patut niki gambar potlot utawi gambar pensil. Fungsinya niki anggén nulis ring buku tulis. Selanturnyané, nah, niki alit-alité pasti sampun taén nyingakin niki ring perpustakaan sekolah. Niki wastannyané globe. Globe puniki fungsinya anggén nyingakin utawi anggén ngalih pulau utawi negara. Selanturnyané wénten gambar kursi. Nah, niki gambar kursi, fungsinya niki anggén alit-alité negak. Selanturnyané piranti sané wénten ring sekolah. Nah, wénten pulpén. Niki gambar pulpén, fungsinya niki anggén alit-alité nulis ring buku tulis. Selanturnyané, nah, niki gambar napi, alit-alit? Nah, niki gambar penggaris. Gunanya niki anggén ngaé garisan ring buku tulis apang nyak lurus. Selanturnyané niki, nah, niki gambar spidol. Fungsinya niki anggén nulis ring papan tulis. Nah, piranti ring sekolah selanturnyané. Nah, miwah sané lianan. Wénten sané lianan utawi ada yang lain, banyak lagi piranti-piranti utawi benda-benda yang ada di lingkungan sekolah. Nah, nanti anak-anak ketika sudah belajar di sekolah bisa mencari utawi melihat-lihat lagi benda-benda yang ada di lingkungan sekolah. Piranti selanturnya niki wénten piranti sané wénten ring paumahan, benda-benda yang ada di rumah anak-anak. Nah, pertama niki, ten alit-alit nyingakin niki gambar napi? Nah, niki gambar talenan. Niki biasanya digunakan untuk memotong utawi matektekan. Wénten nektek bé utawi jukut. Selanturnyané niki wénten gambar napi, alit-alit? Nggih, patut gambar kaji. Nah, niki fungsinya anggén ngetep kayu. Baik tiing kayu miwah sané lianan. Selanturnyané, nah, niki wénten kenceng utawi caratan utawi teko. Niki gunanyané anggén nyimpen utawi anggén wadah yéh anget, yéh minum yang baru direbus. Piranti selanturnyané niki wénten, nah, niki wénten cekot utawi sinduk. Fungsinya niki anggén ngajeng. Selanturnyané, nah, niki gambar napi, alit-alit? Sudah pasti sampun taén nyingakin, nah, niki gambar lumbur utawi gelas. Niki fungsinya anggén minum yéh. Selanturnyané niki wénten gambar kasur. Gunanya niki anggén masaré utawi anggén tidur utawi bubuk. Nah, piranti selanturnyané, nah, wantah sapunika piranti sané wénten ring paumahan, beberapa benda-benda yang ada di rumah. Terus alit-alité ngrereh malih benda-benda yang ada di lingkungan rumah anak-anak. Inggih, alit-alit sareng sami, punika iwau sampun Bapak nyobiahang materi indik piranti sané wénten ring sekolah utawi sané wénten ring paumahan. Dumugi alit-alité sampun prasida ngresepang benda-benda napi manten sané kawastanin piranti ring sekolah utawi benda yang ada di sekolah dan benda-benda yang ada di rumah. Inggih, alit-alit sareng sami. Nénten lali Bapak maosang indik alit-alité mangda setata tetep melajah, yadiastun iraga melajah daring utawi belajar di rumah, anak-anak harus tetap semangat belajarnya, terutama belajar nulis, membaca, dan berhitung. Yéning wénten iwang antuk Bapak maosang materi rahinané mangkin, Bapak nunas pangampura. Sinabang Bapak materi mangkin antuk Parama Santi, Om Santi, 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 Om.